West Karbi Anglong District pen Meghalaya adoi ahoi along kedo havar arat atum hithi kulat kedam kevang lapen keso kachelang heihui penang an akesung chetong ponnanglo. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan aningkan ningkan chotonbom ta tovar selam piponpedetlo. Aningkanvang ta rat thurpaksi tovar heihui chepan ponbomlo. Lason thakthaksi pini Paipai niphai 18 arni ta West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Murap arong Sarthe Riso Basa Barika atum pen patir piponsi Murap pen Langhujar kacheleng atovar kilometer 12 lapen Murap pen Umlangpher atovar kilometer 14 an panponsi tovar chepangthai pon. Laso tovar kepan pon ahut langroi langjeng kekap ponji aphan methang pensi chek thengpi pensi dolong cheselam pon. Laso havar arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding atum laso ahavar arat atum aphan prapjin pen tovar kaselam piponji aphan laso havar arat atum pen kachiningri pon. Pini labangso tovar kepan kopi asai si kedeng pon ma lapen kosonsi rong rup pen nanglitum labangso atovar kapachun ponlo? Labangso atovar nelitum Murap area don 1200 arat nelitum Umlapher market erutlo lapen kepu Lahonjar market erutlo, la Murap up to Lahonjar kilometer 12 adak nelitum nangkan theta rat keduk kelak heme jangre pen chingrumsi nelitum laso abit atovar seta chepan nangkoklo. Laso aputhaksi neli kamatha dam ke lason helo je, ilitum council nangchari pibom atum ta local EM pen danglok, ilitum aphan laso avarsai nangpi asonte pusi nelitum aningkan ther kan ther ta tovar chela. Pini labangso tovar kepan kopi asai si kedeng? Tang le ho. Labangso atovar lake nelitum pini penap kali, lake Murap sarbang phli lapen nelitum Murap sarbang throk arat nelitum hero kenangsot atovar lo. Laso atovar ke nelitum pini penap kali, lake athema nelitum ke boyar bopat alam ta lapu Lahonjar lapen Murap chala lake nelitum kenangsot. Lasi laso adolong kedon nelitum aningkan kenkan ta don ta lang nangponpidet det det, lasi sorkar atum council nangcharipi atum aphansi abatai batai ta nelitum chohang lapen chiningri sita non tuan ni ta nelitum aphan nangkerap puang thek nelitum chetheklongle lang. Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 78 an plengtanglo. Karbi Anglong Autonomous Council along kacharidun atum dambom vangbomlo lapen arje ta chelarbomlo. Bonta Karbi Anglong Inglong Arai along kedo a-Karbi ahavar pini anta chelardun thekthelang. Hako pen kosonma pini arni anta lapusonsi dodunbomlang. Tovar me lang kelele ta dobomlang. Lasonsi Nilip constituency kaparlo Tarapung arat kesung ningkan ningkan ta lapusonsi pardunbomlo. Komatlo laso kesung pen kapajokpo? Lasonsi election ahut dampo tovar me lang nangpiponpo pu chak pame aphi Taraji Tarapung arat atum kedam kevang keso kachelang pon pen kedanglok kaprek kaprek akesung penta nangkapajok thek abang ave pusi Taraji Tarapung arat atum kaningri rinti. Lapen thekpronglo, chingjinso meme anpinlo. Tarapung Saitaro arong amekar Thamas Ingti achor Phudang Ronghangpi keso ketanpik ajok keso kachelang ponji aphanta kacharchong ponsi Dolamara an nangkepale nanglo. Tangte neli hala achor hai along damlang lapuson kesung kar alamthe arjupon la. So kesung. La pas-i pon ka Vivang Rong tilo. Vivang Rong tilo. Tarapung hospital avedet ajoine, tovar avedet ajoine si lapuson lo bo. Kalang lo. Oh, to, to, to. Te nanglitum non konat tong ponji neli labangso keso aphan ke? Hospital an pon lang pu. Te sorkar along pine nangtum la Tarapung aphuthak aphan kaningje doma? Sorkar aphuthak aphan ke lapulo ningkan ko-an pen eta lapusi sulibomlo, sorkar pen thang kerap longlo, keso ke un-e chelang ta pu charchong ra belo ke gari hubida ave, tovar hubida ave, masi nelitum ke lapusi ini charchong bom pon bom belo. Baithalangso MLA Dr. Mansing Rongpi non kevangji MLA kilik along kachepatedun pen BJP asong ongdung avote kelongji aphansi saideng pontanglo. Hamren constituency local MAC mate KAAC irrigation EM Mongol Sing Timung ahem along kevangji MLA kilik apharman masapso kachethan kachimum amei padopon. MLA Dr. Mansing Rongpi pen pherangke atum athengno lamthe kejai pon, non kevangji MLA kilik ahut ongdung avote kelongji aphansi saideng ponlo pusi ningje pon. Non ke online system pinak, lasi online pensi angsong BJP asai hem along kopi kosonsi lamthe kapale nangjima lapen kopi koson keklemsi state BJP lapen central BJP along lam kapale dam nangjima, labangso aphuthak kachingvai pon pado. Lapen alangli jongjong pen sitame kevangji MLA kilik ahut sitame kachepate dunthuji aphansi chesiklo puta chethan pon pusi pherangke pen birta long pon. Kilik katebok bom ajok non malom rat atum isi party pen che-osi kaprek party along chingbe dun chengtanglo. Lason thakthaksi Nilip Kalakha 25 Dokhora Bey arong Congress songjapo atum patirpi ponsi pini amei along ta Nilip Congress ameiphu akehai Binarson Ronghang pen patirpi ponsi mei pangchenglo. Laso along kachetongdun akehai Elias Bey, akehai Thare Bey, lapen anparta Karbi Anglong District pen kevang Congress ameiphu alohi sarpo akehai Roton Ingti alangli ta chetongdunsi pini amei along BJP along klembangphu arpu kedo atum Congress along vangsi nangchepa-okdun. BJP along pen aning kipung aning kangsamse chepaklangsi puthot Congress along kevang pen bang 20 sose Congress along chingbedun. Nilip Congress Mohila songjapi atum anta chetongdun. Lapen anparta Nilip Congress Youth ameiphu atum ta chetongdunsi mei along ardi dojot pen sai pachunpon. Karbi Anglong Ribirta along birta nangpale Moses Teron. West Karbi Anglong District Amreng Constituency arlo Mukoilum ahavar along kedo outpost along keton kelang apolice atum penang an akesung chechak ponnanglo. Kachotun kachodang ahem kabarak thektik, tomon kethe lote kejap kiru thupo. La-anchot anta kalilang, mesen pen kejun alang anta ave, lapen me arihing kipi anta me parpe, lasi lahai akesung pen prapjin pen kelang ponji aphan Mukoilum outpost apolice atum pherangke atum aphan than nangpachinidun.